Halo semuanya, berjumpa kembali di AWS Channel. Pada video kali ini saya akan mengunboxing sebuah mechanical keyboard merek Phanteks ya, dengan seri Atom 63 Mori Edition. Oke, jadi sebelumnya saya mempunyai keyboard merek Gamen ya, yang full size tapi compact, seri Titan 6 ya, itu silver switch, dan ternyata saya kurang cocok ya suaranya dengan yang model Taki itu ya, karena pertama kali membeli mechanical itu saya itu belinya yang switch blue, jadi emang sampai sekarang ya kalau suaranya tidak clicky gitu ya, dia agak kurang puas ya. Walaupun Gamen Titan 6 tuh apa ya, keypadnya itu enak banget ya, dan umpan baliknya juga enak meski bukan switch blue tapi silver switch, cuma suaranya aja yang kurang cocok ya. Jadi saya membeli lagi yang Gamen, dibeli teman saya, dan saya membeli lagi yang switch blue, tapi saya ingin mencoba yang mini size ya, yang layout 63 karena penasaran ya, katanya semakin kecil mini size ukurannya tapi jika memakai switch blue maka semakin glitchy suaranya ya. Kurang tahu juga, kalau baca-baca komentar di grup katanya begitu sih. Oke, jadi seperti ini ya, Phanteks Atom Mori 63 Edition, harganya 270.000 ya. Ini termasuk keluaran baru ya, karena yang lama itu Mizu Edition ya, tahun 2024. Yang 2025 ini atau akhir 2024 kemarin keluarnya kalau tidak salah yang Mori Edition ini. Oke, ini kotaknya seperti ini teman-teman, warna hijau ya, terkesan khas seperti matcha ya. Buat cinta matcha harusnya suka ya dengan boxnya warna begini. Kita lihat belakangnya, baca specsnya dulu. Nah, di sini ada dua ya, ini yang white, layout white, dan ini yang black. Warnanya punya saya yang black ini ya. Sebenarnya pengen yang white ini ya, tapi adanya di toko tadi cuma ini. Oke, nah, di sini ada keterangan double shot, ini kayak cap ya, dual injection, USB-C, 3 pin switchnya bisa diganti, masih 3 pin, 26K anti ghosting, RGB-nya statik ya. Lalu ada 3 varian ya, Atom 104S, 87S, dan 63. Kalau yang punya saya ini yang paling kecil ya, mini size-nya 63 ya. Yang full size harusnya ini 104. Tapi saya kurang tahu lebih compact mana daripada Gamen Titan 6 saya kemarin, kayaknya lebih compact Gamennya ya. Oke, ini ada dua ya, yang semuanya ini seri 3 seri ini ada 2 switch ya, red sama blue, tergantung telinga kalian cocok yang mana. Kalau saya lebih suka yang agak berisik ya, switch blue switch. Oke, speknya seperti ini, kabel 17 lighting modes. Oke, size nya ini 292, 105, 35 mm, beratnya 392 ya, powernya 5 volt miliampere, 150 miliampere. Oke, kita langsung saja buka boxnya, apa saja yang ada di dalamnya. Oke, pertama ini ada bonus 2 switch yang removable. Oke, 3 pin ya teman-teman, dan ini adalah alat pencapitnya, ada 2 ya, satu yang plastik, satu dari aluminium. Oke, dan ini kabelnya teman-teman, jadi modelnya begini ya, cop-copannya, type C nya bisa dipakai begini maupun begini, sesuai selera dan posisi meja kalian, sesuaikan saja. Lalu ini ada buku sobek buku panduannya ya, ini ya teman-teman. Nah, ini ada yang pengen tahu untuk mengganti LED efeknya ya, fungsi dan tombol ini apa ya, slash itu ya. Oke,
ada community-nya juga di Discord. Ini kartu garansinya. Oke, kita kesampingkan sejenak. Kardusnya kita lihat. Nah, ini dia. Oke, ini ukurannya mini size ya teman-teman ya. 63 60 layout ya. 60%. Oke, sampingnya seperti ini. Jadi sebelah kanan lubang Type C nya, kabelnya. Oke, tasnya seperti ini. Pada bagian bawah belakangnya ini ada ininya ya, untuk tingkat ketinggian, kemiringan, sesuaikan. Suaranya seperti ini ya teman-teman. Oke, kita coba colokkan komputer dulu untuk melihat 17 lighting efeknya. Nah, oke teman-teman, jadi keyboardnya ini sudah saya tancapkan di komputer. Ini lampunya saya sengaja matikan ya, hanya menggunakan ring LED biasa sebagai cahaya pembantu, biar nanti efek lighting lightnya lebih terang ya daripada ketika lampu kamar dinyalakan tadi. Oke, jadi untuk mengaktifkannya di sini kita klik tombol Fn dan tombol slash ini ya. Oke, nah ini ada 17 mode lighting effect ya, bisa kalian lihat di sini. Nah, kurang lebih seperti itu ya. Dan kecepatannya juga bisa diatur seperti ini. Kita tombol Fn ke kanan ini mengatur kecepatan ya. Kalau yang atas bawah ini kecerahan. Oke, seperti itu ya teman-teman. Oke, jadi ini di atas ada milik saudara saya ya, yang beberapa hari kemarin dititipkan di sini untuk dibersihkan. Ini milik punya saya juga sebenarnya, tapi udah lama ya, akhir tahun 2023 dulu ya. 2023 atau 2024 saya lupa. Sebelum saya ganti Gemen Titan 6 itu saya memakai yang switch blue ini, lalu dibeli saudara saya. Kemudian ternyata Gemen yang silver blue Gemen Titan 6 kurang cocok suaranya, akhirnya saya kembali lagi ke switch blue ini, Titan Mori, namun dengan ukuran yang lebih mini size 63G ya. Sebelumnya ini Lexus RX 3X ya, K3X kalau nggak salah. Ini 68 guys, jadi lebih besar dikit ya. Dan ini yang Mori itu memang bener-bener lebih kecil ya, jadi ada selisih berapa senti nih ya ukurannya ya. Oke, lebih minimalis, sama-sama switch blue tapi emang beda suara ya, kalian bisa dengar sendiri. Kalau Lexus seperti ini, Vantek seperti ini. Oke, Lexus seperti ini, Vantek seperti ini. Oke, jadi emang baiknya tuh kalau ingin membeli keyboard ya emang kalian langsung datang ke toko ya, maksudnya ya toko yang banyak stoknya, jadi bisa dicoba sendiri. Misalnya switch blue antara merek satu dan lain tuh berbeda suaranya, jadi yang selera yang mana bisa di feelnya pun juga berbeda ya, jadi bisa dirasakan sendiri, didengar sendiri. Kalau beli online ya terima apa adanya lah, selera nggak selera ya dapatnya itu udah terlanjur beli ya sudah gitu. Oke, jadi sekian saja teman-teman unboxing singkat dan review singkat saya untuk
pakai buat mechanical mini size seri Fantech atau Mori 63 case nya. Oke, terima kasih sudah melihat hingga selesai dan semoga bermanfaat.